perro? ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace el caballo? ¿Cómo hace la gallina? ¿El gallo? ¿La oveja? ¿La vaca? ¿El león? ¿El pavo? ¿El sapito? ¿El chivo? ¿El chivo? Mi. ¿Cuál más nos falta? El mono. El mono. ¿Cómo es el mono? El mono. Hija, el mono. Mami, el mono. ¿Cómo es el mono? Allá. Los pajaritos. ¿Cómo hacen los pajaritos? ¿Ah? Pipí.